Tu saraik nan partamo sakali dahulu. Insya Allah dapek dah awak tu. Oh, awak lain nan ndak masuak ka pondok pesantren, Tuanku, tapi kalau umua awak lah lanjut usia, ko baa kiro-kiro tu? Jan cameh nah ibu-ibu. Ado urang kini manarimo, iyo, pesantren apo, Pak? Lansia. Insya Allah ado tu nanti diajarkan. Tapi kalau di tampek awak ado lo ditarimo, yaitunyo kaum ibu-ibu nan lah baumua ko, Pak. Tetapi saraiknyo ado lo ciek lai. Saraiknyo tu, Tuanku, saraik gigi harus cukuik. Li cukuik jo gigi ibu li. Oh, alah. Balum mancaruan ente, ya. Pi ado lo anduang batang tu. Disuruah masuak ka pondok pesantren, namuah, eh. Pi gigi awak ndak ado doh lai, Ngku, cek. Pakai gigi nan lain, anduang, cek. Kironyo be ka pasa. Dikaja ne ka pasa sabanta tu. Manga anduang ka pasa, anduang, tapi kecek Ngku pai mano gigi tu, pai cari gigi palasu antah tu. Ndak model tu bana lah dah, ya. Ndak takah tu bana lah. Dak nak dapek dek awak anak awak, dak dapek dek anak awak cucu awak. Tiga kali, setelah subuh tiga kali, setelah sholat asar atau menjelang maghrib. Insya Allah, kalau lai namuah ibu baramal, rasakan nanti apo nan kito amalkan tu. Kok ka baranak juo sakali lai tu, ha? Lai ado rencana ka baranak sakali lai? Nah, amalkan ko, Bu. Oh, awak ndak bisa baranak doh lai, Tuanku. Ado-ado je, Tuanku mah. Urang lah baumua ka baranak di Tuanku. Anak dari anak awak bisuak. Namo e? Cucu, ndak ka bacucu, ah. Cucu awak bisuak nan ka manjadi ulama besar atau orang yang dicintainyo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan cameh bana, Ibu, li. Yo toh? Lah. Dak dapek di kito nan panjang, baco nan pendek. Dak dapek kito nan pendek, baco nan ma nan dapek, ko nan salawat. Kalau basalawat kito tadi, alhamdulillah, insya Allah, siapa orang nan lai namuah basalawat di suatu majelis atau majelis ilmu, mangko majelisnyo ko tadi dimuliakannyo di Allah dan Rasul-Nya. Iyo, Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sabalum kaji ditaruihan, ambo minta maaf kabake kito nan basamo, talantuang pakai ka naiak, tasingguang pakai ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapai, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu, Bapak Ibu. Lai namuah kito mambari maafkan ambo ko, ha? Bako bampek baleh urang je. Lai namuah kito manarimo maaf ambo? Alhamdulillah. Sabab ambo ibu-ibu, apak-apak, ko umua ketek baru. Pengalaman bintang-bintangan tahu sakadar jo manyimak baru. Iyo toh? Kampuang ambo salam perkenalan saketek, bukan lidah baa ambo perkenalkan dulu saketek. Di ma sosok jarami ungku, eh. Kampuang ambo yaitunyo Nagari Singgalang, Kecamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar, dakek Kota Padang Panjang. Alhamdulillah, kalahiran ambo di Nagari Singgalang tu Jorong Solo, kalahiran 1999, tapek umua ambo kini ko 24 tahun. Ha, ya dah, 24 tahun umua, Abah. Alhamdulillah, tamaik SD, setelah itu manganggur 1 tahun, setelah manganggur 1 tahun, langsuang masuak SMP baliak. Setelah itu lah 3 tahun di SMP, langsuang ambo yaitunyo masuak ka pondok pesantren. Pondok partamo sakali adalah Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniah Pasir Putih Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana Ungku Sinaro Mangkuto, SH. Alhamdulillah, lai sampai tamaik di sinan, tapi ndak tamaik tuangku doh. Ndak sampai mandabiahan jawi jo kambiang di sinan doh, Bu. Alhamdulillah, tuangku sakarek lai tamaik di sinan. Lai tantu di Ibu tuangku sakarek ko. Kalau Pariaman tu ado tuangku sakarek kan namo e. Kalau tuangku sakarek tu apo tu tuangku? Alhamdulillah, sudah khatam dinyo, yaitunyo Tafsir Jalalain. Karangan yaitunyo, atau di dalam Tafsir Jalalain ko, Syekh Abdurrahman As-Suyuti. Alhamdulillah, lai sampai tamaik ambo yaitunyo tuangku sakarek. Oh, ndak kiro e dek ano, dek untuang ndak sampai tuangku ciek di sinan, ndak sampai mandabiahan jawi atau kambiang, lanjuik ambo ka pondok pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Kecamatan Sintoga, Nagari Sintuak. Toboh Gadang. Pimpinan Abuya Azwar, Ungku Sidi atau Abuya Sintua. Alhamdulillah, di pondok di tampek Buya Jalil Sadana, labiah dan kurang 5 tahun, lanjut ambo ka Sintuak labiah dan kurang 3 tahun, yaitunyo setelah labiah dan kurang 3 tahun, sasuai yaitunyo Buya di pondok pesantren, bahwasanyo diagiah gala tuangku lai. Ha, di sasudah ustaz ko tuangku deh, Pak, ya. Kalau dulu sabalum ambo kini bala tuangku, ambo dipanggia urang ustaz. Ha, ya ndak? Ha, jadi kalau ustaz ko, insya Allah, dak sabarek tuangku bana mancarinyo doh, Bu. Kini lah ka ambo. Bayakinnyo tuangku kuliah je wak kini kano ka IAIN, alah ustaz atau ma tu. Apalagi pandai lo kini ko manjadi imam setek, ya ndak? Alah ustaz. Tapi kalau di Padang Pariaman nan tuangku ko, Bu, harus kini ko 7 tahun lamonyo mamondok, dicaliak karakter di sinan. Baa caro pakaian awak, baa caro kini ko adab awak ka nan ketek, baa caro adab awak ka nan samo gadang, baa caro adab awak kini ko samo urang tuo. Tu dinilai sadolahnyo tu, Bu. Ndak cukup utak cadiak je dinilai situ doh, Bu. Cerdas bana utak awak kini, parangai awak mancirik, di tantu Ibu mancirik. Ndak salamaik parangai awak, mangko awak alun dijamin atau kini ko berpengaruh terhadap kelulusan awak. Tetapi kalau lai rancak kalakuan awak, lai rancak kini ko korenah awak, lai rancak akhlak awak, lai rancak pulo kini ko tutur bahasa awak, bialah utak agak lamah, Pak. Bialah utak agak lamah saketek, insya Allah dijamin lulus. Tapi labiah nan kurang, ambo mamondok di sinan 3 tahun, sasuai kini ko niniak mamak di kampuang, sapakaik datuak di kampuang niniak mamak ambo, yaitunyo bahwasanyo diagiah gala Labai Bagindo. Nan Buya maagiah tuangku, jadi tapeknyo tanggal 17 Juli 2023 patang, diagiah gala ambo, yaitunyo peresmian, langsuang Bupati Padang Pariaman langsuang manghadiri, diagiah gelar, yaitunyo ambo Tuangku Labai Bagindo. Ha, jadi kalau beko, ndak ado nan batanyo-tanyo tu doh, Ibu, ah. Ndak ado batanyo-tanyo lai dah, ya. Kok beko tibo di lua, sia magiah penceramah tadi tu, antah sia lah ungku e tu. Nyo baungku-ungku ka badan, eh. Ha, ndak tantu lo dek awak sia urangnyo tu. Tapi nan jaleh dek awak nyo agak ketek, eh. Mato e sipik. Ha, tapi nyo walaupun sipik, nyo itam. Sungguah pun itam bana, tapi manih. Ha, ndak lo baa doh, Bu. Yo, Bu. Tapi beko kalau batanyo urang sia ungku e tu, yaitunyo Ustaz Daniel Tuangku Labai Bagindo. Ndak ado tanyo lai doh, Bu, eh. Alhamdulillah, kalahiran 1999, tapi umua ambo kini ko 24 tahun. Sapanjang ambo, yaitunyo salam perkenalkan tu, Bu, ada yang ingin bertanya? Alhamdulillah, sasuai bana. Alah baurang rumah ngku, alah bini ngku. Alhamdulillah, sampai kini alun doli. Alun doli, Pak. Di kalau ado ibu-ibu nanti jo apak-apak nan katuju jo ambo, ambiaklah. Ambiaklah. Ndak baa doh, ambiaklah. Baa caro maambiaknyo, Tuanku, caro maambiak e, ya? Kalau maambiak kan mudah je tu nyo tu. Tapi cara maambiak e baa, Tuanku? Kalau sistim di Padang Pariaman nan Tuanku ko, Bapak Ibu, yaitunyo pakai uang ilang alias pakai uang japuik. Tu kapatang ado kawan ambo babini ka urang Sungai Limau, uang ilangnyo 20 juta. Samba batabu 15 juta. Ah, tu lah amba tabu itu, Pak. Dak manih itu lah amba. Iyo, Bu. Tapi kalau ibu-ibu jo apak-apak nan ndak jo ambo, beko ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Nah, ndak rancak ibu tu. Yo jo awak, eh, jo ambo kah, ha? Atau jo saya, apa? Ndak paralu pakai uang ilang. Ndak paralu pakai uang japuik. Tu baanyo, Tuanku, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Alah, dah tu, Pak. Ndak paralu pakai-pakai uang ilang tu dah lai. Ndak paralu pakai uang ilang, ndak paralu pakai uang japuik. Tapi baa tadi, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Lai amuah ibu-ibu kiro-kiro tu? Baranti lah Ngku. Dak ka baminantu tuangku, baranti dulu. Iyo, Bo? Lah, itulah segelintir salam perkenalan dari ambo, Bapak Ibu. Pado pagi kini ko, Bu, kita mengadakan memperingati Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kaji ambo baco, Bu, ibaraik kini ko oto tu ka barangkek lai, Bu, ah. Nan ma nan kini ko, nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo beko gas, oto malompek, kapalo ibu-ibu jo apak-apak talantuang. Ah, kini, nyalangan ciek mato dulu, Bu. Lah nyalang ciek mato, ah. Alhamdulillah. Sabab dima-dima je urang kini ko mengadakan memperingati Maulid Nabi, Bu, mangko ndak lapeh dari panyakik nan tigo ko doh, Bu. Ah, panyakik nan tigo ko, Tuanku, dima je ambo mangaji, Bu. Alhamdulillah, di Sumatera Barat, khususnyo di Padang Pariaman jo Tanah Datar, lah sering ambo menghadiri wirid, menghadiri kini ko tablig akbar, dima-dima je urang mengadakan wirid, ndak lapeh dari panyakik nan tigo ko doh, Pak. Ndak lapeh dari panyakik nan tigo ko doh, Bu. Lai namuah ibu-ibu jo apak-apak mandanga panyakik nan tigo ko? Nah. Yang pertama, ado urang ko mangaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat ko, Tuanku? Tanak, nasi, uwok, lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digolongkan, picak buliah dilayangkan, ko nan banamo ikan sehat, Bapak Ibu. Nan kaduo, ado lo urang ko mangaji, Bu, bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko, Tuanku, nan muluik lai tangango. Tetapi makan ndak talok doh, Bu. Nan kecek ustad, nan kecek tuangku di muko, ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikiakan iduik ka mati. Kiro aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ako kanai bius ikannyo ko, Bu. Ado di Bu tu? Ndak ado doh. Oh, ndak ado doh, yo. Itulah jujur awak tu. Sabab mangaji ko, Bu, ndak ada dusta di antara kita. Jelas-jelas saja nyo, Bu. Iyo, Bu. Ko yang kaduo. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, Tuanku? Nan angguak lai kuaik. Nan ati Tuanku lah sanang di muko, kok kajinyo nan nyo angguakan. Kiro dek makuak makonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa, Tuanku, baralek urang di Sintoga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado dak awak tu? Oh, ado setek tu, Tuanku. Kan setek, ya. Kali ndak banyak doh. Setek. Alhamdulillah banyak kecek ibu tu, ha. Ha, kali jujur awak. Yo ado lo kadang-kadang urang ko mangaji ndak amuah jujur je. Ado deh tu dikeceknyo ndak ado doh. Ha, tu lah baduto namonyo tu. Oh, taraso deh. Alhamdulillah. Untuang-untuang sasudah mangaji ko taubah nyo, Bu, nak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ko panyakik nan tigo ko, Bu. Ikan sehat, ikan kanai bius, ikan mati. Piliahlah di ibu-ibu jo apak-apak tu. Iko je kito bawa kaji pulang ko, Bu, alah dapek ilmu awak namonyo ko mah. Ikan sehat, ciek, ikan kanai bius, ikan mati. Ya ndak? Ah, sabab memperingati Maulid Nabi ko, Bu, lah jarang urang kini ko nyo. Sabab Maulid Nabi ko banyak urang mangatokan bid'ah. Setek-setek bid'ah. Setek-setek bid'ah. Maulid Nabi bid'ah. Mangaji Yasin untuak mayik bid'ah. Sadakah bid'ah. Ya toh? Ah, ko ndak babayo, eh? Kalau di Pariaman kan, Padang Pariaman kan, Maulid Nabi ko kan badikia, bah. Sarafal Anam namonyo. Ah, yo nan sabana abih dek ari sahari samalam. Abih dek ari tu, Bu. Amuah basambuang bisuak sakali lai. Ah, panutuiknyo bisuak dapek lamang hadiah, eh. Ah, kalau lah tamaik muluik tu dapek lamang. Di kalau ungku-ungku, kalau di Pariaman, Pak, alhamdulillah. Ah, amuah tiok malam mambuek lamang pulang. Ndak? Tapi nan sanak babayo nah di ibu-ibu jo apak-apak ado lo, kawan ko. Bakeceknyo Maulid Nabi tu bid'ah. Diagiahan lamang ka abih lo deh. Abih bid'ah kecek, sia nan mangarajokan bid'ah ko nyo sasek ko. Sia nan sasek ko masuak ka dalam narako. Nan kecek awak kan indak? Tapi kalau ado ibu mantadanga di ibu nan takah tu, suruahnyo mambuah ka narako dulu. Ah, dululah ka narako, nah tu beko ambo lai nah. Ah, ko setek-setek bid'ah, ndak jaleh ujuik-pujuiknyo dalam bid'ah je. Iyo toh. Sadangkan Nabi Muhammad tu, Bu, satiok Senin dan satiok Kamih beliau tu mengerjakan puasa. Ah, kata sahabat kapado Rasulullah, "Ya junjungan, baa ko puaso engkau di hari Senin?" "Wahai sahabatku, ambo puaso hari Senin dek karano ambo memuliakan hari kalahiran ambo." Iyo toh, kalau hari Kamis baa engkau puaso? Dek karano anak cucu Adam atau umat ambo, pahalonyo atau dosonyo diangkeknyo di Tuhan ka ateh langik satiok hari Kamis patang, Kamih malam Jumat. Jadi kalau nio ibu mangarajokan puaso, karajoanlah nan duo ko dulu. Senin ciek, Kamih. Oh, dak ado talok Senin doh, Tuanku. Ah, karajo je Kamih. Oh, dak ado talok di ambo Kamih doh, Tuanku. Karajoan Senin. Oh, ndak talok di ambo doh, Tuanku, karajo tasasak, Tuanku, banyak nan ka dikarajoan lai. Ah, usahakan je dulu, doa-doa je ka Tuhan, Tuhan datang patunjuak ka awak. Yo, Bu? Ah, ko nan Maulid Nabi, baa ko sampai mulia bana Maulid Nabi tu, Tuanku? Ah, dijawab, beko ado tu, Bu, nan ka manjaweknyo. Seorang ulama besar. Ya ndak? Jadi, kaji kito pado pagi kini ko adolah Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam kitab Awasis Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Asya Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan, Bapak Ibu. Lai dapek di ibu tu namo kitab, eh? Ndak. Di dalam kitab Awasis Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Asya Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan, Bu, baa ko diperingati bana Maulid Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i. Sesungguhnya malam yang paling mulia itu, kata Rasulullah, yaitunya, sesungguhnya malam yang paling mulia itu, kata imam tersebut, adalah malam Maulid Nabi. Kemudian baru malam Lailatul Qadar. Kemudian baru malam Jumat. Kemudian baru malam Isra. Kenapa seperti itu, Ustaz? Dijawab oleh Syekh Nurussalam di dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Baa ko sampai mulia malam Maulid Nabi tu, Ngku, kebanding malam Lailatul Qadar? Sedangkan malam Lailatul Qadar tu, Ngku, lah dijamin oleh Allah tu dalam Al-Quran. Liek ado Al-Quran ko rumah ibu? Di ma ibu atakan? Di ateh lamari salah kama, eh. Di ateh meja baru, tapi di ateh lamari. Di ateh lamari ibu atakan. Salah kama, eh. Salah kateh, eh. Ni barangkali wak turunan dalam sahari samalam. Liek acok ibu turunan. Ko anak-anak ustaz liek acok Al-Quran ko diturunan. Lai ni barangkali diturunan dalam sahari samalam. Ha? Satu hari. Berapa kali kita turunkan dalam sehari semalam? Dua kali, kato anak-anak pondok. Kalau ibu-ibu, bara kali turunan? Oh, aco turunan tuangku ndak dapek dibilang doh lai. Apalagi awak mambarasiahan rumah. Tu dibarasiahan kabuik-kabuik dulu. Ah, sudah dibarasiahan kabuik, beko kan diturunan beko tu. Setelah diturunan lah barasiah kini ko debu, diatak ka ateh baliak. Ha, ya. Ado lo jawaban dari takah itu, Bapak Ibu. Tapi kalau jawabannyo yang tapek, setelah kito pacik, kito turunan, kito ambiak uduak, setelah kito ambiak uduak, kito kambangan Al-Quran, ah, kito baco Al-Quran tu. Ah, tu turun yang sempurna namonyo tu. Yo, bo. Kito caliak dalam surah Al-Qadar ayat 3, ah, bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Yo, bo. Bara 1000 bulan ko, bo? Bara 1000 bulan ko? Labiah dan kurang 82, lai ado umua ibu saitu? Lai. Ko umua ibu nan ado, nan hadir pado pagi kini ko lah bara umua awak ko? Lah ado nan baumua 70 taun? Cubo tunjuak tangan nan baumua 70 taun. Ah, kalau ukurannyo, Bu, ibu nan baumua 70 taun ko, Bu, lah maningga nek e ko. Ah, nek e ko, ha? Eh, dah. Ado, ibu-ibu nan di siko ko ado nan baumua, lah anak sano baumua 60 taun? Cubo tunjuak tangan. Alhamdulillah. Insya Allah 3 taun lai mati lai. Nah, ya. Iyo, Bu. Nah. Oh, tu ndak tantu dah awak tu, Ustaz. Ndak bisa Ustaz mangecek takah itu doh. Kalau nan ajal alun sampai doh, Ustaz, ka mati-mati awak doh lai. Iyo, batua. Ambo nah, Bu, kalau lah sampai ajal ambo, Bu, ndak lo amuah ambo iduik doh lai. Kalau lah sampai ajal ambo ko, ha. Tapi kalau alun sampai ajal ambo lai, ambo ndak ka amuah mati-mati doh. Ha, yo, Bu. Ha. Ko di dalam itunyo Al-Quran, surah Al-Qadar ayat 3, malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Baa ko labiah mulia malam Maulid Nabi tu, tuangku, ka banding malam Lailatul Qadar? Sabab Allah Subhanahu Wa Taala mangecek ma, tuangku. Kan iyo model tu? Ah, dijawab yaitunyo oleh Syekh Nurussalam di dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Ado tiga jawaban, Ibu, alasan. Baa ko sampai mulia malam Lailatul Qadar, baa ko sampai mulia malam Maulid Nabi ketimbang malam Lailatul Qadar? Dijawab, yaitunyo Syekh Nurussalam di dalam kitabnya Al-Mawahib, ado tigo, Bu, alasan. Yang pertama, malam Maulid Nabi, yang pertama, malam Lailatul Qadar, turunnya para malaikat. Sedangkan malam Maulid Nabi, lahirnya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sasuai juo kato Allah Subhanahu wa Taala, Bu, dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau bukan dek karano angkau, wahai Muhammad, dak ka ambo jadikan malaikat tu doh. Dak ka ambo jadikan manusia tu doh. Dak ka ambo jadikan jin dan setan tu doh. Dek karano angkau lah Muhammad, mangko ambo ciptakan para malaikat dan para manusia, jin basarato yang ada di seluruh alam ko, Bu. Dek karano Nabi Muhammad. Tu yang pertama. Yang kedua, yaitunya malam Lailatul Qadar, anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, orang yang dianugerahkan tu bana nan lahia ka ateh permukaan bumi, Bu. Yo, Bu. Tu baa tu, tuangku? Ah, kesimpulannyo, tuangku, andaikan tidak ada malam Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Dak bayo di Bu tu? Dak ado lah Maulid Nabi tu, Bu, ah, dak ka ado doh, Bu, malam Lailatul Qadar tu, Bu. Indak, tu anugerah Allah tu untuak Nabi Muhammad. Indak? Ah, yang katigo, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, rahmat Allah bagi sekalian alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat bagi sekalian alam. Jadi, a kato Rasulullah, Bu, manyangkuik jo, yaitunyo alasan guru tadi, a kato Rasulullah, "Man azama maulidi wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari kelahiranku, wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah. Ado ambo untuak inyo nanti di hadapan Allah, botolong nanti di padang mahsyar, yang mano nongan, yaitu ndak ado doh, ndak paguno anak, ndak paguno harato nan banyak, ndak paguno pangkek nan tinggi, nan paguno nanti partolongan Rasulullah di hadapan Allah. Iyo, bo? Kalian namuah ibu ditolong di Nabi bisuak? Lai. Ah. Tu makonyo kito muliakan Maulid Nabi ko, bo. Janji Allah sudah nyato, bo. Sedangkan yaitunyo Abu Lahab, musuah Nabi, lai tantu di ibu Abu Lahab? Lai lah pernah sobok dakwah? Di ma sobok dakwah ko iyo? Oh, sobok dakwah di Pantai Godoriah batang tu angku. Awak pai main-main ka pantai, kiro ado lo nyampak dakwah. Abu Lahab lo namo e, dak Abu Lahab tu doh. Ado di siko namo Abu Lahab ndak? Ndak itu urang e doh. Ayo dah. Ah, sadangkan Abu Lahab, Bu, lai bergembira hati e, bahwasanyo Nabi Muhammad tu lahir, nyo merdekakan budaknyo banamo Suwaibah Aslamiyah. Ah, kato yaitunyo Abu Lahab kapado budaknyo ko tadi, "Engkau merdeka, tolong engkau susukan yaitunyo Nabi Muhammad." Bergembira hatinyo, Bu. Urang lah dijamin masuak ka narako tu, Bu, Abu Lahab tu. Lah dijamin tu, Bu, masuak ka narako Abu Lahab tu, tetapi hatinyo lai bergembira, satiok hari Senin, mangko diringankan azabnyo, Bu. Di celah-celah jarinyo ko, Bu, kalua yaitunyo air susu atau air. Endah, mangko dinginlah sakatiko itu dinyo api narako, Pak. Jadi diringankan azab Abu Lahab satiok hari Senin. Jadi baa, Bu, kok dapek nek e, Bu, hari Senin jadi Abu Lahab hari taruih nek e. Supayo baa tu, Tuanku, supayo lapeh dari azab taruih. Tapi kalau lah dulu hari Senin, beko hari Selasa, hari Rabu, mangko badan e, ah, ditutuahnyo lo dari api narako baliak. Endak? Lai bergembira gitu, Pak. Apolagi awak sanang ati awak kito adokan majelis ilmu, kito gembira awak, sanang ati awak, namuah awak bajauah-jauah datang untuak mandengarkan Maulid Nabi ko tadi. Baa kiro-kiro, Bu? Model tu perjuangan awak, eh. Iyo, Bu. Ah, model tu perjuangan awak, sadangkan Abu Lahab, ah, lai ado keringanan dek, apolagi kito. Jadi Nabi Muhammad tu, Tuanku, baa kisah hidupnyo tu? Nabi Muhammad tu, Bu, sebelum dilahirkan ka ateh permukaan bumi ko, Bu, lai dapek di ibu lagu e lai? Lai dapek dapak lagu e, Pak? Lai dapek dan anak ustaz lagu e? Syairnyo lai dapek juo? Lai. Ado. Rahatil atyaru tasydu fi layalil maulidi, wa bariqun nuri yabdu min ma'ali Ahmadi, wa bariqun nuri yabdu min ma'ali Ahmadi, fi layalil maulidi, fi layalil maulidi. Dak bana dapek di ibu beko, secara inti, sakurang-kurangnyo ibu-ibu garis-garis besarnyo dapek dak awak? Endak, ah, contoh garis-garis besarnyo tu, Tuanku. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh yang panuah suka duka, oh panuah suka duka. Dek sanang ati ibu mandanga syair tu. Ma nan basuak daripado lagu Tan Taha je? Hah? Yo dulu di zaman kini ko, Pak, lagu Tan Taha je. Indak? Sayang denai da, sayang denai da. Ado lo lagu tu, cinto denai da, cinto denai da. Dapek dek ibu tu? Wai. Lagu nan viral kini tu ma dapek dek awak dah? Alah. Dah baa tu, dah dapek nah dek awak ka tu, yo ndak? Itu je ka dibaco-baco dek awak salawaik tu, syair tu, malalu anak-anak awak tu encak tu. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Pi ado lo basair tu, Pak, anak kecek jamaah ku. Ndak balagu-lagu tu doh, Ngku. Kaji ka dibaco, cek. Tu kecek awak, ibu nan nilai tu yo. Ndak kaji nan ambo baco dek ibu tu. Ndak lagu Tan Taha je nan ambo baco tu dek ibu, cek awak. Oh, iyo, Ngku, yo. Ah, tu mako simak elok-elok, perbaiki, yo ndak? Teliti. Kok alun jaleh ujuik-pujuiknyo lai awak lah manyalah urang je. Tu tidak boleh, Bu. Yo, Bu. Ko syair Nabi, boleh kito baco tu, Bu. Rancak bana tu, Bu, kalau amuah mambaco. Anak awak laloknyo lamak, cucu awak laloknyo lamak, hati sanang, pahalo dapek. Rancak dek ibu tu. Ah, ko garis-garis besar. Ah? Badendang-dendang kecek. Ah. Ah, iyo. Iyo, iyo. Badendang-dendang kecek, yo. Ah, ndak paralu bana kito ambil pusing ko, Mak. Nan awak dikarajoan juo, Mak. Ah, nan awak dilaluan juo, nan inyo iyo, yo, ndak? Tapi nan awak laluan juo taruih. Ndak? Bu, kalau parasaian nan bantuak itu, Bu, lah banyak. Ndak surang baduo doh, Bu. Bahkan ulama besar, seorang ulama besar pulo nyo di kampuang ambo sandiri. Antakah itu dipermalukannyo awak di tampek nan rami. Tapi alhamdulillah, yo ndak? Ah, jamaah tu bisa manilai ma nan elok, nan ma nan baiak. Kalau di zaman kini ko, Bu, kan ado tu tigo. Dengan iman hidup menjadi, dengan seni hidup menjadi, dengan seni hidup menjadi indah. Cubolah ibu balagu kini ndak ado seni, eh, rancak model. Eh, ndak? Kalau ndak ado seni, eh, baa model, luruih je kito baco. Eh, ndak? Ndak ado seninyo doh, Bu. Yo, dengan seni tu hidup menjadi indah. Dengan iman hidup menjadi terarah. Yo, Bu, dengan ilmu hidup menjadi mudah. Tu nyo ado tigo, Bu. Eh, Bu, ndak baa doh, Bu, kalau lain menginsaf-insafkan diri awak tu lagu, Bu, laguan je lah. Insyaallah, ado barakaiknyo dek awak. Jadi, ko nan garis besarnyo, Abdullah namo ayah e, Siti Aminah namo ibu e, Abdul Muttalib namo kakek e, kalau caro awak e, ayah wo namo e tu. Indak, Abu Talib namo paman e, Siti Khadijah namo urang rumah e, indak, istri e, sia lai? Siti Fatimah, anak e. Lai dapek dek ibu tu? Lai dapek dek ibu namo ayah Nabi tu? Lai dapek dek anak-anak ustaz namo ayah Nabi tu? Lai dapek dek awak? Manga namo ayah Nabi ustaz, sadangkan namo ayah awak je ambo lupo, ustaz. Jo ayah awak sandiri ambo lupo dek awak, ndak takana dek awak namo ayah awak tu. Antah sia lah, antah anak sia lah awak, ustaz, ndak lo jaleh dek awak tu. Eh, jan sampai lupo. Ndak, nyo lupo tu kan tando ndak takana tu, Bu. Ndak, kalau takana dek awak ndak ka lupo kan, Bu? Cubolah. Ha, yo, Bu. Ha, ko Abdullah. Jadi Nabi Muhammad tu, Bu, sesuai dengan rohatil Atyaru Tasydu, Nabi Muhammad tu, Bu, sewaktu lahir ke atas permukaan bumi, yaitunyo bergembira seluruh alam ko, Bu. Jo buruang gai sato sanang ati e. Jo ayam nan barado dalam kandang sanang lo ati e, Bu. A nan keceknyo ka Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhan, lah lahia Nabi, yaitunyo akhir zaman. Kok buliah pintak jo pinto, Tuhan, dia ambo tukang kasuah e." Ah, kito nan kecek binatang, Bu. Bia ambo tukang kasuah, Tuhan. Lah lahia koma Nabi Muhammad, ambo tukang kasuah. Dak sayang binatang kapado Nabi tu, Bu? Ibu-ibu ni sayang binatang ka awak? Oh, sayang-sayang saketek lai tu, Angku. Pi ndak banyak nah deh, eh. Saketek je. Ha. Atau kini ko manangkok ayam. Liek buah ayam tu awak tangkok, liek rancaknyo kini ko ka tampek awak. Indak? Ah, kadang-kadang awak ka manangkok ayam sakancang lari awak, sakancang tu lo lari, indak? Ah, ko kalau awak, kalau Nabi Muhammad takah itu. Jadi, Bapak Ibu, Nabi Muhammad ko tadi, banamo urang tuonyo adolah Siti Aminah. Nabi Muhammad, Bu, dalam kandungan nan paruik induaknyo ndak ado gadang doh, Bu. Ndak ado gadang doh, Pak. Ndak ado maraso gadang, paruik ndak ado gadang doh, Pak, ndak ado sakik. Baa kok takah itu kecek ustaz, kito caliak dalam kitab Syarafal Anam. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Ketika Aminah hamil, ndak ado maraso barek, ndak ado maraso sakik. Ndak ado maraso sakik doh, Bu. Maraso barek indak ado, maraso sakik indak sakali alah. Ko nan Siti Aminah, Bu, kalau nan ibu di takah tu manganduang. Oh, lai. Tapi kalau kebanyakan, Bu, nyo indak ibu-ibu siko nan basabuik ko doh, yo. Ado lo sabagian ibu-ibu tu nan manganduang, Pak. Kadang-kadang baludah je karajonyo, Pak. Ado nan baludah je karajo itu. Siang maludah, malam maludah. Dek bapai kini ko takuik pai ka WC, malu awak pai ka WC surang, baludah je kapalo suami awak. Tuan. Tu takajuik suami awak, "Yoi, manga namonyo ko?" "Iyo, baludah." "Baa kok baludah, Uda?" "Iyo, awak nan ka pai ka WC, Uda, ka kamar mandi, tapi sagan je awak ka WC tu surang. Tu awak ludah je talingo Uda lai." "Baa kok talingo Uda nan baludahan?" "Iyo, talingo Uda tu bantuak lubang WC nampak dek awak." Ha, bakecek lo talingo Uda bantuak lubang WC. Dia kan ibu-ibu siko deh. Nyo dek ibu di Manado waktu tu nampak dek ambo. Ada. Ado nan anu je, Pak. Nan makan je karajo, eh. Siang makan, malam makan. Akhirnyo dek mancuci di tapi aia, raso ka lamak lo sabun batang ko, belo bamakan abih saparo. Ada. Ado lo ciek lai nyo mangidam ko. Di rumah suami nyo berang. Pai suami nyo bangih. Ado dek ibu model tu? Di rumah kini ko suami ibu, ibu berang. Pai, ibu bangih. Tu baa nan rancak lai tuanku, nan rancak, Pak, kalau ado dapek kito istri takah tu, Pak, lalok jadi janjang lai, Pak. Ka rumah na awak masuak na tu indak lah, Pak, eh. Ah, pai bana indak awak. Masuak bana awak tu indak lah doh. Pi ado lo nyo mangidam tangah malam mintak ka punduang mudo. Dimintaknyo ka punduang mudo ka Uda, eh. Dak lo buliah urang mamanjek doh, awak mamanjek neh, eh. Kiro e dek awak mamanjek, dak lo buliah kini ko ambiak jo tangan doh. Dak buliah ka punduang ko dibali, dak buliah dimintak, harus panjek di batang, eh. Sudah disuruahnyo mamanjek, Pak, setelah tu dak lo buliah ambiak jo tangan doh. Tu jo apo mambiaknyo, jo muncuang. Ha, disuruahnyo mambiak jo muncuang. Setelah ambiak jo muncuang, dak lo buliah baok turun jo tangan doh, jo muncuang tu turun, eh. Ah, manjadi awak disuruahnyo kiro tu, Pak. Dak manjadi baruak kito disuruah tu. Yo, Bu. Ah, tapi kalau nan Siti Aminah, Bu, dak ado maraso barek, dak ado maraso sakik doh, Bu. Baganti-ganti roh para nabi tu, Bu. Mulai dari Nabi Adam nan diciptakan partamo sampai ka Nabi Isa. Baganti-ganti roh para nabi datang tu, Bu, lewat mimpi Siti Aminah. Ah, nan kecek para nabi, "Wahai Aminah, engkau akan melahirkan nanti nabi akhir zaman." Tu tibo lo nabi surang lai bisuak. "Wahai Siti Aminah, engkau mengandung rasul akhirul anbiya wa imamur rusul. Wahai Siti Aminah, engkau mengandung itunyo nabi yang mulia." Kiro e, Bu, lah 9 bulan 10 hari, tibo Nabi Isa, Bu, lewat mimpi Siti Aminah. A nan kecek Nabi Isa ko ka Siti Aminah, "Ambo, wahai Aminah, engkau patang Ahad malam Isnin akan melahirkan Nabi akhir zaman." Tu takajuik Siti Aminah. Takajuiknyo, Bu. Apo nan ka ambo lahiakan, terbangunnyo dari tidurnyo, Bu. Ni tantu ibu terbangun dari tidur. Tasintak, eh. A nan ka ambo lahiakan namonyo ko. Dicaliak paruik kampihnyo, ah. Maraso sakik indak ado, maraso barek indak ado. A nan ka ambo lahiakan namonyo ko. Ha, di babeda aja awak jo Siti Aminah manganduangnyo, Bu. Kalau ibu mangko gadang paruik ibu, a isie tu? Ha? A isie? Ha? Apo isie? Dagiang isie, Bu. Limbago Adam namonyo. Alias dagiang. Kalau Siti Aminah tu nan nyo kanduang mangko ndak gadang paruiknyo, Bu, nan nyo kanduang tu adalah nur atau cahaya. Tu mangko ndak gadang paruik, Pak. Lah 9 bulan 10 hari, ndak ado maraso barek nan kecek Nabi Isa, "Wahai Aminah, engkau malahiakan patang Ahad malam Isnin." Tu takajuik Siti Aminah, "Apo nan ka ambo lahiakan namonyo ko? Sadangkan paruik gadang ndak ado, sakik ndak ado." Kiroe tapeknyo, Bu, kalau caro guru awak, tapeknyo Nabi Muhammad tu lahir, yaitunyo labiah dan kurang jam 4.30 subuah. Lahir Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tu lahir ndak samo jo kito doh, Bu. Kalau nan ibu-ibu, di ma tampek kalua awak? Kito, Pak, di ma tampek kalua kito, Pak? Di ma tampek kalua awak? Ko anak-anak ustaz, di ma tampek kalua awak? Jawek je lah surang-surang. Ya ndak, di rahim namonyo. Tapi kalau nan Nabi Muhammad keluar, tempat keluarnyo di sabalah kanan, tulang rusuk sabalah kanan, Siti Aminah dalam tulang, yaitunyo rusuk nan sabalah kanan, lahir dalam keadaan sujud dengan mengucapkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya ummati, ya ummati, ya ummati." Langsung dibesarkan Tuhan langsung, Bu. Tu mangkonyo rongga-rongga Nabi Muhammad tu, Bu, ndak bisa masuak setan ubilih. Dek karano a tu, Tuanku? Dek karano Nabi Muhammad tu mulai lahir ka ateh parmukaan bumi, mangko Allah nyo besarkan langsuang. Kalau nan ibu jo apak, takalo lahia, apo nak baco? Jawab, eh. Yo, model tu. Antah labiah, antah baru tu mungkin. Ya dak? Tapi kalau Nabi Muhammad langsung nyo besarkan Allah, takana di umaik, eh. Ya ummati. Umaik ambo, Tuhan. Ya ummati. Umatku, Tuhan. Umatku, Tuhan ko sia ko, Bapak Ibu? Sia nan umatku, ah? Lai tamasuak urang siko ko? Lai tamasuak urang nan barado di musajik ko ko? Lai ado tamasuak kini ko urang nan majelis duha kini ko ko? Oh, lai. Lai boneh lai tu, Bu. Insya Allah lah, mudah-mudahan, Bu, nah. Iyo, Bu. Iyo, Bu. Iyo rencana Bapak Ibu ka mati ko? Iyo rencana Bapak Ibu ka mati? Ah, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Ustaz kasa jo muncuang ustaz mah. Kasa bunyi, Bu. Kandak bantuak urang mati nan ambo sabuik dah. Bantuak-bantuak urang ka mati. Alah ado nampak di Tuanku tando-tando e pado pagi kini ko ko? Alah, liak ambo sabuikan. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Adiesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabuak-kabuak. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjuak-unjuak. Lah manguangok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak, Bapak Ibu? Lah ado nan maunjuak? Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Dak baa gai maunjuak tu, dak ado gai ungku berang deh. Maunjuak aja lah. Baa nak ka munjua, Ustaz. Panek-panek kaki ko mah, Ustaz. Siang karajo, malam karajo ko mah, Ustaz. Ndak dapek ka disabuik doh, Ustaz. Iyo, Bu? Iyo. Ndak ado ka Ustaz, bia nan taruih je lah munjua. Ndak, amuah awak datang ka surau, alhamdulillah tu. Kadang dulu urang ko ndak amuah je ka surau tu, Bu. Ndak. Pi pasan kabake ibu-ibu jo apak-apak, nan dakwah tu, Bu, bukan karajo ustaz nan di muko ko je, ndak. Bukan karajo tuanku nan tagak di mimbar ko je, ndak. Nan ibu-ibu ko lah dakwah namonyo ko. Dakwah bilhal namonyo. Bisa maajak urang, mangumpuan urang, marangkul urang. Iyo, Bu. Nan ambo na, Bu, ado katantu lo ambo bisa maajak urang nan takah iko do lai, Bu, secara dakwah bilhal tu, Bu. Sabab nan ambo na, Bu, maajak urang ko saketek-saketek lo nyo, Bu, ndak lo banyak-banyak do, Bu. Setek-setek lo ambo ajak nyo. Baa caro ustaz maajak urang, kadang-kadang masuak wakatu sumbayang, Bu. Ka surau kito bajamaah yo, Bu. A nan kecek ibu ko tadi dulu lalu ustaz, ceh. Awak beko mairiang di balakang, ceh. Kiro e lah dulu awak nyo ndak yo tibo dah ndak. Bisuak awak ulang lo baliak, Bu. Ka surau kito nah, Bu. A dulu lalu ustaz. A nan ibu beko, ibu ka tibo je nyeh, ceh. A kiro e. Indak juo doh, bisuak ambo ajak lo baliak. A nan kecek alun dah lai ustaz, nyo tagarak di ati doh lai ustaz. Ndak bisa dipasuan doh lai. Kiro e mati e bisuak e, Bu. Ambo ajak ka surau, amuah e lai. Amuah nyo ambo ajak ka surau, Bu, setelah lah mati tu. Ah, ni kalau ibu maajak urang, kalau ndak amuah e, tunggu e mati tu. Insya Allah amuah dek tu. Ah, ndak paralu bana dipaso-paso tu doh lai, Pak. Ndak paralu bana kito paso-paso tu doh lai. Amuah surang je nyo tinyeh lai. Yo, Bu? Ah, ko harus kito teliti. Di nan mati tu, Bu, ndak dapek di kito, Bu, badahulu bakudian. Tu mangkonyo gunonyo awak datang ka surau ko, Bu, satu-satunya bahwasanyo iduik tu ka mati, dunia tu ka baakhirat. Nah, iyo, Bu. Nan ambo na datang, Bu. Jauah-jauah ambo datang kamari ko, Bu, dek ambo mamikirkan bahwasanyo iduik tu ka mati, dunia ka baakhirat. Ko indak manga bana ambo kini ko maulang-ulangan kaji ko, Bu. Ambo lah yakin bapak ibu nan ibu-ibu ko lah masak jo kaji ko mah. Lah yakin ambo tu. 100% lah yakin ambo lah masak jo kaji. Iyo, Bu. Lah masak ibu jo kaji. Dak mangka, kan, lah masak. Lah masak. Tapi tugas ambo ko nyo, Bu, maingek-ingek nan lupo, manjago-jagoan nan takalok. Iyo, Bu? Ah, ko. Jadi, secara singkat sajo, secara capek je deh, Bu, lah lahia Nabi Muhammad, setelah tu, sia nan tukang susui Nabi? Tukang susui Nabi sia? Halimatus Sa'diyah. Setelah itu lah gadang Nabi baumua 6 tahun, ayah pulo nan maningga, ibu pulo nan maningga lai. Ibu yaitunyo pai manziarahi makam ayah, kiro tibo di Abuak namonyo, maninggal dunia pulo. Setelah baumua 8 tahun, kakek pulo nan barangkek lai, Bu. Indak, kiro lah baumua 25 tahun, Nabi Muhammad mempunyai seorang isteri, yaitunyo Siti Khadijah, jando nan paliang kayo di tanah Arab. Di nanti anak-anak ustaz nan ado di muko ko, jan bercita-cita nah awak nanti dapek isteri yang gadih dah. Buliah jando, baranak ciek buliah. Ah, dah. Kalau pasan buya ambo di pondok pesantren, tuanku yo buya. Nanti tuanku jan bacito-cito nah tuanku mancari bini atau mancari isteri nanti nan gadih ndak, indak. Tu baa nyo buya, cari je yang jando baranak ciek. Sudah jando baranak ciek nyo kayo. Indak? Nanti ustaz bangun pondok pesantren, ungku bangun pondok pesantren. Pondok pesantren alah sudah, inyo mati. Ah, babini tuanku jo nan gadih lai. Ah, kono piuah deh. Pi jan jando baranak ampek lo cari lah. Ko jando baranak ampek bansaik lo banyak nan ka ditangguang dah, Pak. Ndak? Ah, ko pasan-pasan guru-guru kita. Kan ado baa tu, Bu? Ah, ya. Ko nan harus kito teliti. Setelah tu lah baumua 25 tahun, mempunyai Siti Khadijah, jando nan paliang kayo. Semenjak Siti Khadijah jo Nabi, Bu, sabalum jo Nabi, Khadijah ko kayo di Arab tu, Bu, di tanah Arab tu. Kok ado urang maminjam, Bu, kok ado urang bautang, barati ka Siti Khadijah urang bautang tu mah. Tetapi dek karano baa, Bu, kalau ndak ado lah Siti Khadijah ko, Bu, mungkin ndak ka tantu kito bisa menikmati Islam takah iko lai, Bu. Dek karano Siti Khadijah, jando paliang kayo, ditolongnyo lah agamo Nabi ko di Siti Khadijah, Bu. Jadi, satiok Nabi kini ko pai baparang, a nan kecek Nabi, a nan kecek Siti Khadijah, "Da, iyo, kama Uda namonyo ko, aku Uda nan ndak ka pai anu ah, ka pai baparang namonyo. Lai ado Uda bapitih, lai ado Uda kini ko untuak balanjo di tangah jalan. Kok auih gai Uda, beko juo Uda minum. Oh, ndak ado Uda bapitih doh. Ko pitih Da," kecek. "Oh, ndak ado pitih doh, Bu, cincin dibukak eh. Cincin awak ko je lah Da," cek. Ibu lai model tu ka ayah anak ibu? Oh, lai. Kama Uda namonyo Da, ko mah pai ka surau, lai ado Uda bapitih. Ndak ado Uda bapitih, Da, ko pitih Da, untuak balanjo Uda beko di surau. Lai amuah awak magiah model tu? Alhamdulillah. Lai rancak-rancak je ibu siko, yo. Alah Khadijah waktu mah. Ibu-ibu ko sabananyo mudah masuak ka sarugo nyo, Bu. Ibu-ibu ko nan paliang mudah masuak ka sarugo. Lai amuah ambo tunjuakan. Sarae daun limo. Setelah tu patuah terhadap ayah anak awak. Lai patuah awak terhadap anak ayah awak? Alhamdulillah, dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Khalidina fiha abada. Kekal salamo-lamo e. Iyo, Bu? Kan iyo rencana bapak ibu masuak sarugo? Ndak ado taniaik singgah di narako sabanta doh. Langsuang je masuak ka sarugo. Maninggan sumbayang lai ado. Caliaklah model. Maninggan sumbayang lai ngku, tapi nan sarugo iyo lo. Lai amuah tu. Lai ado taranga di ibu anak awak dirikan subuh? Lai ado anak awak dirikan subuh? A lagu nan nyo baco, a syair nan nyo baco? Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Jo amal surang-surang masuak ka sarugo ko, Bu. Iyo, Bu. Iyo tu. Jo sarugo ko, Bu, yaitunyo menuju jalan ka sarugo ko jo amal surang-surang. Contoh, ibu barangkek dari rumah tadi ka surau. A nan kecek urang, kama ibu-ibu? Aku mah pai majelis taklim, majelis duha. Sia tu nan ndak mancaliak ceramah? Tu a nan kecek kawan awak tadi, ancak di rumah je ibu lai. Bisa lalok-lalok di rumah. Manga ibu namonyo pai-pai, ndak tantu-tantu tu je tu. A nan kecek awak. Oh, ndak. Malo di rumah, yo, awak nan ndak lo ko mah pai manuntuik ilmu. Di model tu jawaban awak. Mati ibu di tangah jalan. Sarugo tantangan di ibu tu. Ndak mudah jihad fisabilillah kininyo. Lai amuah ibu manolong Palestina, baperang jo Israel? Oh, lai bana lah. Pai ka situ tu, pai baparang. Badoa, alhamdulillah, lai. Kalau pai baparang, satuju badia lai amuah awak. Oh, nak talok dek ambo urang ko. Doa je kiriman. Tu jihad juo namo e. Pi jihad di zaman kini ko, Bu, satu-satunyo adalah kito namuah datang ka surau. Iyo, Bu. A nan kecek kawan awak ko tadi tu dapek pahalo ibu beko tu kalau pai ka surau. Oh iyolah, insyaallah. Tompang, Bu, pahalonyo saketek dek lai amuah awak. Lai amuah magiah pahalo kawan awak tu beko tabaliak mangaji ko? Indak? Iyo, lai amuah magiah beko mantransfernyo. Amuah. Mati lah, eh. Ambo nan amuah ambo doh, Bu. "Ustaz, agiah ambo pahalo se, Ustaz. Ambo lalok-lalok je rumahnyo, Ustaz." Mati lah, jar awak. Ndak bapahalo kan, ndak manah, eh. Tapi nan ibu-ibu, walaupun awak tibo di surau ko, Bu, lalok-lalok, walaupun maakuak-akuak, nan pahalo tetap dapek lah. Lanjut dulu. Setelah baumua 25 taun lah babini jo Siti Khadijah, atau kini ko manikah jo Siti Khadijah, Di umur 30 lah bersatu bangsa ko dek ibu-ibu. Baumur 40 Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, akhirul anbiya wa imamur rusul, akhir sagalo nabi dan imam sagalo rasul. Jadi, a intisari kito pado pagi kini ko, tuangku? A nan harus kito petik, a nan harus kito amalkan? Kito caliak dalam surek Ali Imran ayat 159. Kan lai ado Al-Quran ko di rumah ibu tadi? Lai, kito caliak dalam surek Ali Imran ayat 159. Bismillahirrahmanirrahim. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Kito caliak dalam surek Ali Imran ayat 159, a kato Allah di sinan, ibu-ibu, apak-apak, kalau nan ndak awak mancontoh Nabi, sesuai dengan surek Al-Ahzab ayat 21, Bismillahirrahmanirrahim, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Demi sungguh ada di dalam diri Rasulullah itu, kato Allah, uswatun hasanah, contoh teladan baik bagi kamu. Kalau ingin ibu mancontoh, contoh Nabi Muhammad. Kalau ingin anak-anak ustaz mancontoh, contoh Nabi kito, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Baa sifat Nabi Muhammad tu, tuanku? Sambuangannyo, kito sangkuikkan jo surek Ali Imran ayat 159 tadi, linta lahum. Lemah lembut ibu urang, eh. Lai ni mangicek awak lemah lembut. Kok ka anak awak ni lemah lembut awak. Kok kadang-kadang ka anak e nyo ariak gadang anje cek. Hoi, kecek ka anak e. Manga awak namo e ko. Lai rintakan itu je nang menalai kecek. Eh, ndak ado aka ko doh kecek. Kecek ka anak kanduang e, ya. Cubolah awak takah itu, anak awak ariak gadang takah itu. Kok amuahnyo mandakek ka awak, cubolah, cubo, ndak picayo awak. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Jikalau awak basikareh, basikareh awak, ati awak kini ko kasa-kasa je ka urang, lanfaddu, amuahnyo manjauah jo awak. Tu makonyo ado undang-undangnyo, Bu, kato guru-guru awak, samalang-malang untuang adalah urang nan maniayo, samujua-mujua untuang adalah urang nan kanai aniayo. Cubolah awak ariak gadang je urang takah itu, ndak amuah mandakek ka awak doh. Kok kadang-kadang anak e salah saketek, anyo mintak lo ganti ka anak e. Cubo ndak ang ganti, ndak buliah ang lalok rumah kecek. Ha, baa kiro-kiro tu, Bu? Tu makonyo di zaman kini ko, Bu, di usia dini, di usia remaja, di usia dewasa, ado tingkat-tingkatannyo caro mandidik anak, Bu. Ado dalam Al-Quran tu, Bu. Baa caro awak kini ko mandidiang, yaitunyo kini ko mambimbiang anak awak, mandidik anak. Kalau keteknyo baa caro e, disayang, jan diagiah HP. Ko kadang-kadang saketek anak e manangih nyo lah diagiah HP. Saketek diagiah HP. Ah, dikecekan dek awak, anyo mambaliak lo ka awak. Yo, Bu. Lai pengen ibu, anak-anak ibu sukses muda cemerlang di hari tua? Nan ambo nah kan alun sukses namonyo ko doh lai, ah. Alun cemerlang ambo ko doh lai, Bu. Alun tantu ambo ko doh lai, Bu. Tetapi kaji ko dibaco, Bu. Nan ambo takah itu juo. Kaji ko samo nyo, Bu. Untuak awak juo nyo, Bu. Cemerlang muda, sukses muda, cemerlang di hari tua, jan diagiah anak awak ketek-ketek tu HP. Kalau hobi ibu maagiah anak awak HP, di, yaitunyo sadang baumua 7 tahun tu, baumua 5 tahun tu, agiah HP, ah, ko nan ka marusak utak anak awak. Nan ka mancuci utak anak awak ko handphone ko. Di siko ko banyak buruaknyo pado nan rancak ko, Bu. Iyo, Bu. Lah anu je urang kini jo, Bu. Lah murah je urang kini ko nyo, Bu. Panyakik di zaman kini ko, Bu, ado tigo. Banyak, apalagi di HP ko, labiah daripado tigo ko, Bu. A tu tuangku panyakik di zaman kini ko. Ado banamo panyakik jiltis. Ado banamo panyakik jilpis, ado banamo panyakik jilkus. Lai tantu dek apak ibu kapanjangan e tu. Jiltis, jilpis, jilkus. A tu tuanku, kalau jiltis, jilbab nampak betis. Nyo lai pakai jilbab, Bu, tapi batihnyo nampakan. Kok lai barasiah lo batih. Nan kaduo jilpis, jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Nan katigo jilpus, jilbab nampak pus, jilbab nampak pus, jilbab nampak pus. Ah, bacogok-cogokan pusek ka urang tu. Nan ma nampak urang banampak-nampakan bacogok-cogokan. Manga pusek awak ka dicogok-cogokan ka urang, urang punyo pusek ka sabalanyo. Ai, ka bacogok-cogok lah pusek ka urang, kok lai barasiah lah pusek tu, ndak barago pusek di kada lah. Ai ndak? Ah, ko panyakik di zaman kini. Tu makonyo kato guru kito, Bu, cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigihi bana dulu nak nyo tarang. Apalagi sabanta lai. Indak, pamilihan indak? Jadi ibu-ibu jo bapak kalau pamilihan. Indak? Harus kito caliak bana dulu. Ko kadang ado dulu undang-undang deh tu. Pamain kini ko ka malalak, anjo lupo singgah di si cincin. Kalau ado nan di awak, manga dicari juo nan lain. Ha, nan kicek. Lamak lo deh, Bang. Indak? Ah, ko hati-hati kito. Nan di awak deh tu, Tuan. Alhamdulillah. Dia ado nan di awak, Pak, ya. Ah, insyaallah, mudah-mudahan. Tuntuang, atau, Pak, calon apa, Pak? Wali kota lah. Ah, calon. Insyaallah, mudah-mudahan, Pak, ya. Tuntuang niat suci karena Allah dimudahkannya di Tuhan. Ah. Tapi di zaman kini ko, Pak, Bu, kok dapek ni pemimpin tu kan iyo nan lai amuah urang datang ka surau, Pak, nah. Nan lai amuah ka surau, eh. Aku, urang bakato urang majelis taklim, nan inyo bakato inyo lah, ndak? Aku tidak boleh. Ah, tu di zaman kini ko, Bu, harus kito teliti. Ba disabuik namo tu murid tu, tuanku, ba ko cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang, caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigihi bana nan nyo tarang. Ba tu, tuanku, ado patang kejadian, Bu, kecelakaan di lalu lintas. Kecelakaan di lalu lintas, Pak. Kapalo pacah, banak keluar, mati di tempat. Orang berduyun-duyun datang, Pak. Berduyun-duyun orang datang, Bu. Di sela-sela orang datang, Bu, ada oknum wartawan. Oknum wartawan ko, Bu, dak bisa lewat doh, sabab tambek urang, Pak, urang rami. Kironyo baik oknum wartawan ko mancaliak, kama lah ka ambo lalu namo e, wah. Dicaliak kini ko dak ado tampek lewat doh. Nyo bae duduak sabanta oknum wartawan ko, Pak. Nyo bae duduak, nyo bae manuang-manuang, ah, nan kicik muncuangnyo ko tadi, nyo baco-baco mereka, ah, "Wal akali, wal akalu, diakali baa nan ka lalu," kicik. Ah, cari aka. Ah, dicarinyo aka di oknum wartawan ko, Bu. Nan dak kini ko basobok jo korban, tapi kini ko aka ndak ado, kironyo bae duduak, ah, timbul aka, eh. Ah, nan kicik mangakunyo sabagai bapak korban. "Saya ini bapak korban, kasih saya lewat." Anak kicik urang banyak, "Awas, bapak korban sudah datang. Bapak korban sudah tiba, kasih lewat." Ah, dikasihnyo urang lewat. Diagiahnyo urang lewat, Pak. Dek namonyo bapak korban, tibo namonyo mah. Kiro dek bajalan lah tibo awak di tampek korban, pucek wajah oknum wartawan ko, Bu. Baa kok sampai pucek wajahnyo, tuanku, kiro e nan mati tu, Bu, seekor monyet. Awak lah mangaku sabagai bapak korban, baali. Tu diangkeknyo dek urang di tapi jalan tu, oknum wartawan ko sabagai bapak monyet. Tu mako, Bu, caliaklah dahulu yo, sia nan mati. Iko alun jaleh ujuik-ujuiknyo lai, awak lah mangaku se sabagai bapak korban. Kiro e di tampek korban bana, dicaliak sia nan mati, kiro e baruak bana nan mati. Awak lah mangaku bapak korban. Eh, ndak? Ah, ko guno e, Bu. Iyo, Bu. Ah, tu makonyo aplikasikanlah Maulid Nabi ko di dalam diri awak, lintalahum, lemah lembut. Sacaro capek je deh, Bu. Sudah kito deh, Bu. Lai talok di Ibu sampai jam 10 lewat 15. Lai. Lai. Lai talok di Ibu manunggu sampai jam 11. Ah, tunggulah, Bu, pulang lai. Yo kan manunggu basuruahnyo mah. Lintalahum yang pertama. Yang kedua, walaupun tafazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik, kalau hati kito kareh, Dak pernah lemah lembut ati awak doh, mangko urang di sekitar awak manjauah jo awak. Dak paralu kito kasa-kasa, Bu. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik fa'fu anhum." Suko awak minta maaf jo mambari maaf. Nan ibu-ibu jo apak-apak di siko lai hobi awak minta maaf ko. Jan bulan puaso je minta maaf. Minta maaf ko, ko dapek naiak, usahakan setiap hari. Apolagi ka ayah anak awak, cium tangannyo ancak-ancak, zahir batin. Muah, nah. Ah, zahir batin tu, Bu. Ah, ya. Setelah tu, yaitunyo fa'fu anhum wastaghfir lahum, suko awak minta ampun. Lai hobi apak-apak jo amak-amak di siko minta ampun ka Tuhan. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim. Min kulli dzambin azim wa min kulli ma'siyatin shaghira wa kabira, zahira wa batinan, qaulan wa fi'lan, ta'atan wa ibadatan, amdan wa khata'an, sirran wa jahran. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafurur Rahim. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Baco tu sabanyak 10 kali setelah solat Isya. Kalau dapek di ibu tu baco, kalau ndak dapek jan baco. Insya Allah, kalau di amuah mambaco, maningga awak malam, insya Allah dalam keadaan tidak memiliki dosa. Ya, Bu? Tu yaitunyo minta ampun awak. Setelah itu, wa syawirhum fil amri, apo nan kito karajokan, ibu-ibu, apak-apak, tolong kito musawarah mufakaik. Ai ndak? Ah, kito barumbuak awak dulu ancak-ancak, apo nan kito adokan. Contoh majlis taklim model ko kini. Kalau ndak ado dirapekan, kalau ndak ado dianu, lai terjadi takah iko ko, Bu? Ah, ndak ka ado doh, Bu. Ndak ka bartemu doh, Bu. Yo, Bu. Ah, tu makonyo gunonyo musawarah. Setelah itu, Bu, fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Cintailah, sayangilah. Kok dapek neh, Bu, fa idza azamta fatawakkal 'alallah ko, suko awak dek bertawakal ka Tuhan. Kito usahakan memperbanyak awak bertawakal ka Tuhan. Baa caro bertawakal ka Tuhan ko, tuanku? Ustaz, kito perbanyak solat-solat sunnah. Lah solat sunnah duha ibu tadi. Alhamdulillah, di dalam tubuah kito ko, Bu, ado yaitunyo 360 per, di dalam tubuah manusia ko ado 360 per, ah, dak perkawinan. Kawinan kama dah, Pak. Persendian. Baa caronyo tu, tuanku, 360 persendian di batang tubuah awak ko, mako sadakahkannyo atau manyadakahkannyo, caro bersyukurnyo yaitunyo adalah satu-satunyo kita kerjakan solat duha dua rakaat. Yang terakhir, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala mencintai orang yang bertawakal. Siapa orang yang bertawakal tu, tuanku? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ni dapek dan anak ustaz tu. Ayat 1000 Dinar, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh, innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadir." Kama. Awak ustaz lo nan awak kicuah. Saing kadir kalau urang ni nak anu, yo lah cek tu. Kadir ku ya, iyo. Syai'in. Cubo ibu-ibu caliak nah Al-Quran tu dahulu. Syai'in kadir apo syai'in apo? Jadi PR di ibu nek tu. Kok kadang-kadang apo nan dibaco urang lah iyo lo kecek iyo. Tu amuah ibu ambo kicuah ko. Amuah, nyo dulu kadang-kadang urang mangaji ko nyo lalok kan. Wak sabuik ka yang babunuah, Pak, keceknyo mangguak yo. Jadi bunuah bayo lah, cek. Syai'in. Syai'in. Ndak tahu Pak, Pak. Kalau bantuak Apak, bana bantuak awak. Syai'in. Syai'in. Ah, jadi PR je lah di buku tu, cek deh. Sagan nombor deh, ya. Ah, dah. Syai'in. Kecek ibu tu ndak sampai-sampai kaji awak tu. Tu ambo suruah manyambuang, jadi PR di ibu. Syai'in. Syai'in. Ah, syai'in qadara. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amrih, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Jan tuka-tuka, Bu. Syai'in qadir je dek awak beko, berang Tuhan ka awak. Yo, Bu. Alah, ko lah dulu, Bu. Kalau lai namuah kito solat duha, mangko bisa manyadakahkan, yaitunyo persendian awak sabanyak 360 persendian dengan mangarjakan solat duha dua rakaat. Nah, labiah rancaknyo baa tu, Angku? Buliah karajoan sumbayang duha ko 12 rakaat, anam kali salam. Indak? Anam kali salam duo rakaat buek. Lah, ko manyadakahan eh. Ko lah dulu, Bu, nan dapek ambo sampaikan, ibu-ibu jo apak-apak, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakan karangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, Bapak Ibu, baoklah pulang. Tetapi kalau buruak campaan, baa caro manyampaknyo, Tuanku, beko tibo di rumah awak, kalian lubang ciek. Kalian lubang, setelah awak kalian lubang, pai ka lakang rumah, antah lo. Kalian lubang. Setelah awak kali lubang, campaan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancak, eh. Oh, kiro e Tuanku, nan buruak lah awak campaan, masih takana juo dek awak taruih nan buruak tu, Tuanku. Baa caro manyampaan e lai, Tuanku? Batunjuakan caro manyampaan e ciek lai. Baa caro manyampaannyo, Tuanku? Pai ka lakang rumah tadi baliak. Pagadang lubang tu saketek lai. Jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu. Insya Allah ilang sado alah aneh tu, ibu-ibu jo apak-apak. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Go, insyaallah, Bapak caleg kita nanti di Kota Pariaman, Pak, eh? Iya. Ah, Pariaman. Di Kota Pariaman, insyaallah, mudah-mudahan. Sia namo, Pak? Demikianlah tadi, setelah sama-sama Ah, iya, semoga tausiah yang telah disampaikan Al-Ustaz. Insyaallah, mudah-mudahan. Amin. Mudah-mudahan pengajiannya tadi bisa diamalkan oleh ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian. Amin. Baiyo juo kecek urang, ditanak nasi, diuokkan lado, nak ditunggu sampai nyo masak. Didanga kaji, dirangkuah ka dado, dibaok-baok ka diri awak, Pak. Sejauh mana kita telah mengamalkan apa yang diucapkan Bapak Ustaz tadi. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak, untuk kata sambutan kepada Bapak Mukhlis Paman. Yup. Iyo, batarimo, Bu, jazakallahu khairan. Terima kasih banyak. Yup. Bismillahirrahmanirrahim. Minum, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yup. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Nah, samo kita hormati guru kita, Ustaz Daniel, Tuanku Labai Bagindo. Kita selalu. Batua, Pak.